Nikolay Tretyakovun adına liţeyin stadionunda toplandı altı futbol komandası kasabanın üürenmäk kurumnarından, ki belli etmää en kaabilleri bu sport uurunda. Olayın baş neeti meraklandırmaa uşakları istoriyaylan, insannarlan, angıları verdilär yaşamaklarını, ki biz yaşayalım uslulukta. Futbol turnirin geçirmesinin ideyası peydalandı okulun üüredicisindä Nikolay Sariogluda. В этом году наш лицей взял программу «Футбол в каждом классе». Bu yıl bizim liţey başladı işlettirmää programayı «Futbol herbir klasta». Bän bu okulda çalışêrım bir yılda, onun içindä biz geçirdik bir turnir başlankı klaslarda. Bu pek ii çıkış. Uşaklar pay alêrlar turnirlerdä. Büün biz geçireriz dördüncü, beşinci klasların aralarında. Плюс сегодня мы проведём четвёртый, пятый класс. Эти дети уже участвуют в Гросс-Рус лиге. Liţeyin başı Polina Pıntya nışannadı bölä oluşların önemliini uşaklara deyni. Uşaklar bulêrlar eni dostları, en önemli götürerlär saalıklı yaşamayı. Идею подал нам наш учитель физвоспитания, а также İdeyayı verdi bizim fizika kulturası üüredicisi hem trener Nikolay Sarioglu. Biz savaşardık tutturmaa onu hem çıkarmaa aslıya bu işi. Bu oluşta pay alêrlar hepsi liţeylerdä. İsteerim şükür etmää onnarın başlarını, ani katıldılar oluşa. За то, что они откликнулись, и их ребята принимают участие в таком замечательном мероприятии. Turnirin süresindä geçti diil bir maç. Hepsi uşaklar savaşardılar oynamaa bütün kuvetlän da göstermää, ani maasuz onnarın komandası okulu en kaavi. Oyunun süresindä oldu gözäl gollar, duyulardı kızgınnık. Мы приехали из лицея. Biz geldik Karaçobanın liţeyindä, ki göstermää, nicä lääzım taramaa. Biz oynayacez. Я люблю. Bän geldim burayı taramaa, bän beenerim turniri, futbolu, bän beenerim oynamaa futbol. Bän geldim taramaa Karaçoban liţeyi için. Дмитрия Карачобан. Мне нравится футбол. Biz geldik oynamaa turnirdä, bän beenerim futbolu, dinnenerim oynarkana hem geldik taramaa. Yarışmakların arbitrin Sergey Roşkın laflarına görä, tanıştırmaa uşakları futbollan bu ii adet deerli. Onnarı taa küçüktän üüredärseydik götürmää saalıklı yaşamayı, ozaman olacek saalıklı evlat boylarımız. Я считаю, что это мероприятие очень важно для детей, поскольку на таких турнирах дети набираются опыта, играют друг с другом. Bän sayêrım, ani bu olay pek önemli uşaklara deyni, neçinki uşaklar eni becermeklärlän tanışêrlar, oynêêrlar biri-birinnän. Bana pek ii bulunmaa burada da götürmää dava uurunu. Getirerim aklıma kendimi, bän sevärdim oynamaa, ama bizdä yoktu profesional davacılar. На таких турнирах. И мне отрадно, что наш футбол идёт вперёд и дети развиваются. Komratta sportun ilerlemesini alêrlar esaba. Bitki 10 yılın içindä sport meydannarın hem futbol meydannarın sayısı zeedelendi. Nicä söleerlär erlim kasabanın başı İsa, ozaman işlär dä üüsek uura giderlär. Primarda Sergey Anastasov serbest vakıdında zanaatlanêr sportlan, oynêêr futbol hem voleybol. Приятно видеть именно в вашей школе. Bizä pek ii görmää sizin okulda bu kadar komandada. İsteerim şükür etmää hepsi üürenmäk kurumnarın başlarını, angıları verdilär kolaylık komandalara pay almaa bu olayda. Ne baalı futbollan, kasabada var çok futbol meydanı. Taa düzecez dä, ki insannar zanaatlansın sportlan. Hepsinä büük becermeklär hem taramaklar. Maçta üçüncü er için karşı-karşıya geldilär Dmitriy Karaçoban hem Gavril Gaydarcı adına liţeylerin üürenicileri. Oyun kızgındı hem meraklıydı. Maçın bitkisinädän sayı 1-1 oldu. Ama bitki sekundta Dmitriy Karaçoban adına liţeyin komandası urdu taa bir gol da kazandı üçüncü eri. Maçın sayısı 2-1. Мы победили! Ура! İlk er için güreştilär Nikolay Tretyakov adına hem Mihay Eminesku'nun adına liţeylerin futbolistleri. Oyun meraklıydı, uşakların üzündä sevinmelik hem istemäk taramaa görünärdi. İlk eri kazandı Nikolay Tretyakov adına liţeyin komandası. İkinci erdä bulunêr Mihay Eminesku adına liţeyin futbolcuları. Yarışmakların çıkışlarına görä hepsi kabletti diplom, ödül hem geçän kubo. En önemli, ani uşaklar kablettilär ii duyguları hem dostlaştılar. Nikolay Tretyakovun anmak turniri geçirilecek her yıl. Zinaida Kanţer, Natalya Jelezova, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.